3. märts on valimiste päev. Ma ei tea, me näpime Steniga nänni, vaatame, mis siit tulema hakkab. Ja sest mind on alati mõjutanud just see, et mitte lubadused, aga see, kes jagab midagi väga head. Esimeseks on sotsiaaldemokraadid. Punane kott, Neeme suure kott. Valame selle kõik ilusesti laiali. Jevgeni Ossinovski, mis asi see on? Ma saan aru, et need on plaastrid äkki. Sellega võetakse riigi eelarvet parandama, ma arvan. See on tõenäoliselt selleks mõeldud. Siin on kandidaatide tuttu, mis sükkane visiitkaart on, et kõiki saad näha. Et see on nagu see põhimõtteliselt sinu valimistinder, et võtad ette, swipe right, swipe left ja näed, match on leitud. See on see mobla, see jahkri, mille sa paned sinna taha. Jah, plönn. Mobla plönn. Cool. Ei tea, kas ma tahaks nagu... Mobla plönni oleks vaja, aga ma ei tea, kas ma tahan nagu valimisteemalist. Ene kabisti. Mis veel on? Kaabits. Sa saad Meelis Luha nimelise kaabitsega kas või panni pealt muna keerata ümber. Jah. Või siis näiteks sallimatud inimesi eemale lükata niimoodi, et siin on sotsidel kombeks. No hea küll, näin on juba selline tüüpiline asi, et siin on pastakaid. Siin on hügieeniline huulepulk. Kokos? Selline kesine maius on. See on see pulgakombaatu, mis sa käid lastearsti juurde, siis antakse sulle, et näed, sa olid nii tubli poiss. Tubli Marina Kaljurand, et tegid Eesti riigi eelarve tegid korda, palun võtta kommi. Hea sõõm, sooja teed kosutab ihu ja hinge. No ilmselgelt on sotsid läinud ikkagi seda tervise teed. Pluss sa ei saa siia kirjutada, et hea pits viina, sest see on kallis. Eelmistel kohalike omavalitsuse valimistel, kus juures sotsid jagasid sellest väikest peeglit, aga siis paljud noored hakkasid seda pidudel kasutama ja siis nad sel korral ei ole seda vist valimisnänni pannud. Nad saad siin peab ka... Mis asi see on? See on luup. Sellega saad hoida kõiki seaduse rikkujaid, see luupi all hoida. Kui sõber läheb ostma Lätist olud, sellega sa leiad ta üles. Siis tahad vaadata, kes see Joosep Pimm on ja siis tõmbad siin nagu selle... Oppa! Sotsiaaldemokraat! Sotsiaaldemokraat! Järgmine on siis Isamaa. Natukene konservatiivne, aga mitte nii konservatiivne kui Eesti konservatiivne rahvaerakond. Mulle meeldib, et seal on nagu ühe kotti, siis on teine kott. See on hea üllatus. Mulle alati meeldib leida kotti, siis kotte. Vaatame, mis näin nüüd siis tuleb. Ossa juudus. Kõik on karpides. Heiki Hepner on jaganud nagu jõhkralt tulehakatusmaterjali, ma vaatan. Sellega saab Isamaa leeki hoida käimas. Võiks ütlema, et Isamaal on esialgselt vaadates on kõige igavam nenn. Mingi pakki täis mingisuguseid lipikuid. Mis asjad need on nüüd see? Ma ei saagi aru. Õunad, mustad, sõstrad, suhkud ja tilgake konjakit. Aga need on valimislubadused. Aga et iga üks saab tilgake konjakit? Jah. Nurgakivi Türi tervisekeskusele. Kuidas on õunad mustad sõsrad suhkred ilgake konjakid valimislubadust? Ma arvan, et see on vist ainuke asi, mille Isama võib-olla esimest suudaks valimislubadustest täide viia, et eelarveliselt seda on kõige lihtsam teha. Pastakad, see on mõnegi jõle nilge disain. See on välja veist nagu sõike väsinud spermatosoid. Poolel teel on ja salla. Tema kohal esimesena jõudnud. Et peaks üleüldiselt võtma siis kokku, et copywriterile on makstud natukene vähe rahki ja Isama selkorral jääb ikka tugevalt kaotajaks, et isegi maiust on natukene. Me ei tea, mida Karl Sander Kase pidi tegema võrreldes Siim Valmar Kiisleri ja Sven Sesteriga, et tema sokolaad pisem on kui teistel. Kiisleril on number olemas, teistel ei ole. Siin on midagi viltu. Siin on midagi väga viltu. Isama nagu get their shit together. Jah. Seltskonna mäng jätta meelde. See on mäng. See oligi valimislubadus, jätta valimislubadused meelde, sest poliitikud seda nii kui nii ei tee. Kus juures avalik info on see, et rohelised ise on välja öelnud, et nad on ainuke erakond, kellel ei ole Eestis raha. Mind nagu esimese asjana huvitab see, et miks on roheliste kott must, mitte roheline. Võt, see on raske mõista, jah, aga vaata, neil on esimene päris selline riidekott, et millega sa saad käia rahulikult kuskil Pati ja ma turul endale nänni ostma. See oleks võinud kanepiga õiesti ette. Ma eeldan, et see võib-olla isegi on, aga vaatame, äkki siin on sees midagi sellist, mida saab teha. Kõigepealt on särk. Jälle ei ole rohelised toob. Jälle ei ole rohelised. Kõik on valge ja must, aga mis toimub? Mis see siis ei oleks on? Need on rinnavärgid. Aa, on jah.
ja no siin on nagu, ma vaatan, et siin on üldse kõige peosuendust on kaast, et siin on need labori šokiklaasid. Labori strotti. Ja, et ma jään ootama, et kus on jäägermeistri pudel on. väga pidulikud puidust kahvlid on. Meeldan, et on. Aga kus juures siin on pitsi hoidlad ka paned tähele. Me kõõt ette. Ei no, siin on see näidistöö ees, et ta peaks olema selline. Aga välja kukkus ikka nagu alati. Põhimõtteliselt roheliste näin on siis hunnik keraamikat. Ja looduslikes materjalides tehtud asjad. Plastmassi. See küll ei ole nagu normaalne. See ja võiks ka puidust olla. Kõik võiks puidust olla. Rohelised väga nõrk tulemud. Ma arvan, et see läheb kuidagi isamaaga sarnane tasandele, et isegi maiust ei ole. Kus on šokolaad? Maiuse pead siis ise hankima. Ainuke asi, mis roheline on, ongi see asi. Paelan ka. Paelan. Ja siin embleemi peal on ka natuke taga rohelist. Nüür on roheline, selle võid kaela panna. Reformi ära kand. Vaatame siis, mida Eesti rikkam kartellipartei meile saatnud on. Oota kohe. Parem tulevik. Meil on kaasa pandud parkimiskell, et me teame, et Reformierakonna valijad on siis tähtsad inimesed, et siin on vaja kogu aeg käia tähtsates kohtades. Sellega saad see 15 minutit olla tähtsas kohas ilma sellet, et siin ma vaatan, nagu volüüm on jõhker, aga siin selline variatsioon on pigem... Oi, never mind, ma lihtsalt päppid. Oravad! Nutikas järg! Aga ütleme niimoodi, et Reformierakonnal on näinud nänniga... Neil on hästi palju nänni. Ja ma räägin, volüüm on jõhker, aga... Kõik on suuke... Sisutu. Õhku täis nagu see palgi. Vastakas, no. No, praegult on juba väljas on läinud juba valgeks ära, et need helkurid nagu on juba praeguseks hetkeks üksed kaotanud mõtte natukene. Ja see tunniseks. See oli kolme järgumine. Kohustuslik maius on olemas, see on väga tähtis, et maius on olemas. Taaskord mõtetu kahtsu. Ainult Kaja Kallas on saanud enda nime vastaku peale. No, ja siin ei ole üldse. Et siis valikas Kaja Kallast ja mitte kedagi. Raive. Igatahes reform Europarlamendi valimistel ootan paremat nänni. Vaba erakond. Natukene meenutab seda situatsiooni, et ma olen just käinud oma lemmikloomaga jalutamas. Ja nänn on vastav. Vaba erakond, ega nad eeldatavasti sel aastal koalitsiooni ei saa, nagu kõik kurjad keeled räägivad. Ära ei taha küll sõnuda, aga nänn viitab sellele, et vist enam ei üritata ka väga. Meil on mesi. Sireli. Meil on ainsena mesi. Siin ei ole isegi nagu üle kleebitud enda näoga. Siin on konkreetselt brändi teed. Teekanne ja Greenfield. Ma ei tea, kuidas need firmad suhtuvad selles, et Vaba Erakond niimoodi lihtsalt jagab. Ja nad võtavadki vabalt. Aga noh. Ta on vabalt. See on väga vabalt võetud. Mis otsus peaks tegema? See on selleks ärevuse häirete rahuldamiseks, et sa saad mudida seda otsast. Okei. Võta vabalt. Täiesti. Ütleme niimoodi, Vaba Erakonna nänni kohta võib öelda, et null halba sõna, aga null head sõna ka mitte. Jah. Kõdegi väga nukker on. Ma võtan korraks seda mitte. Ma kardan, et see on mingi tööstuslik paht. Ei jah. Põhimõtteliselt saadavad nüüd teile siirupid, 30 grammi siirupid. Pluspunkt selle eest, et nännina on nagu konservatiivse rahva erakonnalgi, on nänniks pandud lehmakom, ehk siis nostalgia peale on välja vindud. See on kõik või? Jah. No nii, Eesti konservatiivne rahva erakond. See on nii konservatiivne, et see ei jaga enda valijatele mitte midagi. Ta on selline klassikaline pasakas, väike maiuskola ja siis... See on taskulamp võtme hoida, sellega leiad sa üles riigireetori või pagulase. Äkki see on siis, kui elekter ära läheb, siis kui reformi erakond võimule pääseb. Aga nagu näha, siis maius on ka klassikaline lehmakom, nostalgia peale pandud. See tundub nagu suhteliselt samas kohas tulevad, kus vabaerakonna komid. Pabergi on ju suhteliselt sama sinine. Miks ma arvan, et tegelikult kõike valimisnänni toodab ka ainult üks firma? Illuminati confirm. Kallid kaasmaalased. Minge kindlasti 3. märtsil valima ning nagu kevade hakul kombeks, siis teile ka rahuliku jõuluaega.
peaks ütlema, et Keskerakond on sel korral hiilanud, et neil on volüümi sama palju kui Reformierakonnal, aga neil on vanti ka erinevalt. Ja jõhkud, variatsiooni pluss. Ma ei teanud, et Keskerakond jagab EKRE. Oh, sa! Väga suure meele neist. Neil on siin õige ka. Jüri Ratas. Vaata, et Jüri on väga popp poiss Keskerakonna asjade puhul. Siin on väikene taskurätiku pakk. Et iga kord, kui sul nina tattina on, siis sa mõtled Jüri peale, kui sa muuskab. Aitäh! Mina on kohas! Mina on kohas ja nüüd saab teed nautida. Jah. Teed on, mett on ja tühki õhku müüakse ka. Jah. Tühtime ka selle meie ära. Pane tähele, kui eelmine oli Eesti mesi, siis see on täiesti Euroopa Liidu ja mitte Euroopa Liidu mesi. Mhm. Siin sa saad ilusti enda valimispäevikud pidada. Kõikid on mupu ometlik ja nimekirja panna. Sa paned siia kirja kõik selle valimisnänni, mis sa oled saanud. Või välja saatnud. Või välja saatnud. Mis on veel on huvitav? Kaido Hövelsoni Baruto külmkapi magnet. Jah, litake peale ja läheb nagu naksta. Siin on muidugi variatsioon olemas. Siin on Korb ja Ratas ja Jaak Aab ja kõik inimesed on saanud. Jeesus, Kristiina Heinmets, Airo on napilt mahtunud siia peale ära kusjuures. Aga siiski mahtunud. Siin ei ole mingit sellist, et Kaja Kallas või mitte keegi. Et siin ikka inimesed saavad pildile. Peaks ju ütlema, et kui üldiselt kokku võtta ja vaadata seda nänni, siis üldjuhul võiks tegelikult isegi öelda, et Keskerakond on nänniga kõige tugevamalt saanud hakkama. Oho, siin on ka mingi huvitav nänn veel. Jaa, bandana. Siis kui läheb massirahustusteks, siis paned selle ette. Keegi tunne seda ära. Küll aga teavad, et sa oled Keskerakonna vali. Kui sa tahad minna meeleavaldustele ja meelt tulundama. Siis oled seal. Ei, ma tulin täiesti omast vabast tahtesse ja meelt avaldama. Ma ei ole kinni makstud. Mul ei ole mingid poliitilisi mõjutusi. Nii et ma arvan, et tegelikult kokkuvõttes võib öelda, et Keskerakond on sel aastal rahadega mänginud niimoodi, et neil on kõige võimsam nänn. Palju siit linnaeelarvest oli? Ah! Koostisosad. Pihlaka ja kibuvitsamari. Põldmarjaleht. Piparmündileht. Vaarikaleht. Põdrakanepileht. Õunatükid. Roosi õieleht. Õhtuleht. No nii, väike lisavoor, et testime seda maguse teenänni ka arvatavasti, et nagu näha, siis mingid erakonnad on pannud kaasa maiust, mingid mitte, vaba erakonnale. Ma arvan, et nagu seda ei hakka testima, kõik tead, mis Greenfield Rich Chamomile on. Ja Green Tea. Siin on nagu suures kivi roheliste kapsaeda, miks ei olnud roheliste nännises rohelist teed. Sobib. Aga seest on meile teed annud mitmed teised erakonnad, et Jüri Ratas on hakkama saanud väga, väga efektiivse paketiga. Väidetavalt tee, aga kui sa tõmmad välja, siis mõtled, et see on vist küll roheliste erakonnast tulnud. Jälle! Kivi taaskord roheliste kapsa, et kõik teised erakonnad teevad teiest promo ära. Ja ütleme kauselt, et Keskerakond üldseks nalja mehed, et neil on isegi mesi on mõnus riibe. Põhimõtteliselt ongi kaks võimalust, mida testida, et äkki vala seda pudi natuke ja sinna lette. Ma teen selle asja korda. Sotsidel läheb väga ilus pakend, taaskord teed läheb alati tarvis, et see on tegelikult, ma arvan, et Eestis jukkane täiesti okei asi, mida valimisnäiniks anda on teed. Kuigi rohelised teed ei suutnud toota, siis nad andsid kaasa kaks puidust kahvlit. Eesti on niivõrd rikas, et toitu leidub iga nurga. Loidi tee. Siin on suur test, kumbi Jüri tee on parem tee. Jah. Täiesti tavaline tee. Võib-olla Jüri on kõige rohkem see Jüri, ehk siis Jüri Ratas, mitte Jüri Morozov, on näinud tõesti kõige rohkem oma nänniga, nagu teenänniga vaeva. Et on kotitäis rohelist pudi ja täitsa sükkane eramähem tarvitav tee on. See on reformika lahti. Parem tulevik. Maitse on. Teekonda. Teekonda, jah. Teekonda kohvek. Sotsid. Sotsid. Iga üks loeb. Ainult need ei loe, kes lugeda ei oska. Vaatame siis kohe ära.
madala kakaosisaldusega. Odav. Mis meil järgmisena on? Isamaa liit. Sinul on, kes sul Isamaa liidust on? Siim Valmar Kiisler, kes on saanud numbri peale. Võru või magus? Vali Isamaa, siis saad ise otsustada. Sinu maitsvõim valik šokolaad. aga siin on lipsuke peal. Minu oma ei ole. Ma räägin, siin on kõik on nagu väga nihkes. Maitseb täpselt samamoodi nagu sotsdemmide šokolaad. Kui me võtame nüüd nad ümbrisest välja ja paneme kõrvuti, see on sotsiaaldemokraatide šokolaad. See on Isamaa šokolaad. See on nagu väga vahet idee. See on veits magus on kus üles. Jaa, see on vahem. Seega Siim Valmar. Hea töö. Nüüd me jõuame selle pime testi või noh, pime nägev testi lõppfaasi, ehk siis lehmakommide võistlus. Kõige kodumaisem heitlus tänasel laval. Kujundused on ka üpris sarnased. No, Vabaerakonna lehmakomm on sükkene, et oleks nagu kaks valimist tagasi siia pakendisse pandud. Konservatiivsed maitsed konservatiivses pakendis. Siin on rohkem. Ekre. Millega me oleme hakkama saanud? Vanane klassikale on lihtsalt pandud selline tuss sisse. Siin ei ole mingit kahtlust. See on jura. See on komm. See on komm. Nänni oli nagu ohtrates kogustes, mõnel vähem, mõnel rohkem. Kes tänase nänni võistluse võitis huvitav? Keskerakond on sellel aastal saanud kõige parema nänniga hakkama ja mina isiklikult annaks veel väikese sükse lisatervituse annaksin Ekrele selle võimsa lehmakommi eest. Ja see oli tõesti midagi hämmastavat nagu. Üllatus. Ja aasta häbiplekk, valimiste häbiplekk rohelistele, kelle ei olnud mitte midagi kasulikku, ei olnud nagu väga hingele, ei olnud väga nagu kõrvale, silmale ka maitsmismeetele. Aga 3. märtsil, et minge valima ja valike erakonda pigem ikkagi oma poliitilist tõekspidamist, mitte nänni põhjal, et me tuletame meelde, et see nänn, see tegelikult ei loe mitte midagi.